Welcome kasing kakabsat. Okay, so before tayo ngarugian, special thanks kami Ma'am Melanie Payangdo for requesting this tutorial. And of course, thank you man na maamin kanyayo karo karigiti patuloy nga sumusuporta dito yung YouTube channel tayo. Mangistorya gud mo sinoriat nila tanay angay mabagastayan magadi padasta nula ang malakuan ta siya'y iyong ganupang karigatan nuray amoy amin ay inlagbuwan ng puso nagkagwat ang malablabsan katawa-tawan mataptapyanan at tumaytay na nayaray tatawa siyan daan kan kaman into pa'y di kadam adi kakud man paidam mas kaway puso paing kakudapuyan barbarang ko dadino nan biag kuwat unggan ato'y nabatkus. Okay, so kamanadi kakabsat, no mailat ako gayam din na purple sina I chords, di iyat ako sa down, down, up, down, up, down, up. Okay, so medyo ababasit. So nga no kas pagarigan din na C. Okay, so kamanadi lang kakabsat and itry ta ko abusin verse 2 na. Adoy na batkus magwangin na ipusuan intalog ko amintan kanak no siya'y kagasatan katigatan payan magadanas maanapan kakaasipay dan pusok watan panayayaman tatawa ay layan intupay di panganapan nilikmot kun lubong yan magakasanag na datngan ay kakutaga samnan puso'y nayawawan
kamanari kakabsat din pre-chorus number 3, numalpas takos di, mantawlit ako kasinsin chorus na. And di try tako abo din last part na, tapno mailat ako no kas ano ay man ending kanta.